Tóile aijja ziyánor uore añí discuss goijjum eriya, tóile añí foila cúrur mazé Bormar bútore zaiyum. Bormar 1 February óite second freedom olla movement gorédde, Bormar bútore revolution gorédde. Tóile 1 February óite e foijjonto Bormar PDF, People Defense Force, Pesu Kakwere Tamoddo hoódde ibá hoddúr mumikka zar, ar yar baade National Unity Government, NUG hoódde tará international community loi hondilla tará develop gorér, hondilla tará partnership develop gorí mumikka zar hoódde yíanoré onorar muntu age añí tuli dóijjum. Tóile All Bormar mazé Bormar PDF, Generation Z ar CDM. Tóile CDM hoódde ibá Civil Disobedience Movement. Tóile ítara governmentor aming, terrorist Min Aung Hlaingor amingore no manoiya. Tóile Bormar military governmente zetukkún order nama ókkol lama, iínoré cancel gorí felon, iínoré omainno goron, tarár special volunteer asé, iínor zoriya taráttu doctor team asé, nurses team asé, taráttu garment worker asé, banker asé, jobber asé, ham goróiya ókkol beggúne tará házar házar staff diyóre tará dase All Bormare dase furafuri militaryr amingor boycott goríyore fura Bormar publicor cánti oddo nirafotta saiyóre mumikka tará zar. Tóile CDM hoódde tarár ham óilde ibá. Tóile Generation Z, Generation Z hoódde tará youth ókkol, nojuwan ókkol, tará dase All Bormar mazé protest stand up iyare nelon, tará ótode Bormar government zibá asé, terrorist Min Aung Hlaing government, hítarar against or mazé tíyaiyóre stand up iya goríyore public ore ótode ki goron, maintain goron, tará dase sóiyi democracy rastare public ore dahái don, zaga zaga stand up iya goron, school, university, endilla union, endilla organization loi miliyóre ham goríyore, tará dase ótode protest dahón, against gorí dahón, tóile tará bout dhoilla campaign ókkol solai zar. Ere bútore ar uggúa asé de general strike buli hoó. General strike ókkol, iínoré tará dase order nama ókkol lamai don, baade dase híin loiyóre tará dase ótode NUG under control or mazé, ar dase ótode CDM or under e, CRPH or under e loiyóre, internal government or aming loiyóre tará military ókkolor against gorí tará dase stand up iya gorí zon. Tóile tará iín loiyóre hoddúr develop ói zar hoilé, tará ehón tará Rakhine Lung or mazé tará dase, Khannaise Rakhine Lung tará dase annai, annai goijjé en hoór. Tóile CDM, CRPH, general strike goróiya, ar dase Generation Z. Ítarar mumikka zar rasta, tará dase easily tará mumikka zar. Tará aijja tokriban 10 mac, 10 mac furaiyóre 11 macot aiyér time, ettoddin foijjonto All Bormar mazé public ore maintain goron, fura uggúa bosór continue stand up iya hoóde, hortal goron hoóde, Bormar road e road e, Mandalay, Naypyidaw, Yangon, zaga ókkolor mazé tará strongly tíyai faron hoóde yián ekkán dhoóñr kamiyabi. Honó decór mazé eddúr lamba ek bosór foijjonto stand up iya goríyore héndilla gorí faijjé de nái, kintu Bormar mazé ehón youth, youth ókkol zetará asé, Generation Z, general strike goróiya, CDM goróiya, Civil Disobedience Movement, CRPH miliyóre, tóile taráttu PDF boniyai faijjé, Tóile PDF e ki gorér, yián onorare clear gorí, PDF boinné, PDF lamba time no, 6 macór fore lótiyóre, aijja tokriban 4 mac dóriyóre, tará dase PDF strongly tará tiyai faijjé dé. Tóile PDF Pesu Kakore temo W ziba military, PDF, CRPF, CDF, general strike goréya, tóile taráttu neli aiccé, tará aijja hátiyar oddo, ostro, tará dase decór bidecór modot ókkol, pablikor modot ókkol, ar Bormar decór bútore asé dé lanaka apoi ókkol, tarár dase sát loiyóre, tarár dase, tarár loiyóre miliyóre negotiation óiyóre, tóile muúmikká tará dase fully zargói. Tóile muúmikká zadde héçe bútore lanaka apoi ókkol, Kayin Sabong, héndilla Chin Nationalist Party ókkol, héndilla ethnic arm group ókkol, ziín niki Bormar loiyóre, military ókkol loiyóre, nizor autonomous olla, nizor dase autonomy lla buli, nizor dase power olla, nizor separate state olla, nizor dase koumor dase hefazot olla, boinné de héndilla lanaka apoi ókkol tarár loi negotiation óiyóre, pablikor malor dozanor hefazot olla, Bormar terrorist Min Aung Hlaing or against or mazé tará partnership negotiation gorí, develop gorí, tará dase ham gorí zar, ham gorar mazé tará ehón PDF already tará continuous Bormar military ókkolore gúm haram, tarár dase házar házar military ókkolore Bormar decóttu hótom gorí, merit tole gorí felar, ar rasta bíça gorí felar, ar dase fottí zaga zaga bomb blast, grenade hamla, héndilla mine bomb, line bomb, héndilla dhoóñr dhoóñr dase LNG, 47, 46, héndilla dhoóñr dhoóñr dase átiyar ókkol madaritu cúru gorí, tará continue ehón tará ham gorí zar. Tóile tará innocent nainge ókkol loiyó tará partnership develop goijjé. Tóile CRPH ottu zibá niki NUG boinné, NUG Defense Ministry ar Foreign Ministry, nengkare wonji oddo zibá niki fetere wonji asé, NUG r tará dase fully continuous tará dase ham gorí zar. PDF ore dase sor saman dibolla, endilla Finance Minister Bhendare wonji zibá asé, tará ham gorí zar, tará Bárot decór loi tataluk gorí, átiyar ókkol kiniyóre, tará dase fully modot PDF or hañsé foóñsaibolla, tará endilla ham goríyóre, eddúror mazé 4-5 macór bútore PDF fodde ibá tará 50% tará dase military loiyóre hamalar mazé annain gorédde yíanoré dase clear gorí tará dase fottí din tarár statement or mazé tuler, tará daily basis tará manúic ókkol murder gorér. Furafuri dase terrorist ore hótom gorér Bormar. Tóile ehón NUG, NUG hoódde ibá. Tóile arekkán hotá onorare clear gorí di, PDF, Pesu Kakuere Temodo hoódde PDF, People Defense Force, public ore safety dibolla. Tóile fura all Bormar zedún public ókkol asé, ére even Rohingya apawang, mani Rohingya foijjonto Bormar zeddún zat ókkol, koum ókkol asé, iín beggúnor ekkán duty and responsibility, zimmadarir sáte nizor decóre basaibálla, nizor wotonore basaibálla, military hala karonottú nelaiyóre, nizor hók or right loiyóre decót tákibolla, ese zimmadarir sáte zimmadari adai goron, ese ibá Buddhist ók, ese ibá Musolman ók, ese ibá Hindus ók, ze honó uggwá zat or koum nizor wotonore basaibálla, nizor hók rakibálla, tóile ese zimmadari bone, right of self determination zibá niki asé, defense goron, difa goron, fight goron, lorai goron, guerrilla war goron, hín beggún. Tóile hísabe tará continue gorí zar. Tóile hísabe añára tui yíanor mazé full involve óiyore ham gorí faron, yían añárattu zorurot. Tóile NUG, NUG tará baáre, tará hoddúr foijjonto develop or hoilé, tará hoddúr foijjonto improvement gorí farar hoilé, Ehón NUG Bárot decót tará foreign country ókkolor mazé, nenge kram mazé tará hoddúr búmika zaren hoddé óile, tará already European, fura Europor dec beggúnoré tará controlot loi félaiye. Even Asiar mazé yó bout bout South Korea, endilla Japan, endilla dec ókkol tarár under controlor mazé tará loi aiccé. Even ASEANor bútore foijjonto, 10 decór bútore foijjonto, sair decóttun aró beci dece NUG re tará support gorér. Tóile Canada, Australia, USA, héndilla dec ókkol continuous dase NUG loiyóre partnership develop gorí ham goríbolla tará interest dahár. Tóile hísafe tará bout bout UN or dase onora hoi faro recently ziba niki coordinator committee ziba niki dase UN ottu banai dil Bormar hare accept goríbo. Tóile ítara faisala goijjé de Kyaw Moe Tun ziba asé, NUG r ambassador ítare zaga dibolla, military re accept no goríbolla, UN e faisala gorí. Tóile ei hísafe tará UN or mazé zaga hásil gorí félai dibo honno NUG, Rohingya koumor zetará niki hawar government hoi, hawar uore dase manúic hoi, tarár hañsé sual. Hawaye keéngorí UN or seat hásil goilló, Hawaye keéngorí Amerikar ambassador di farer, Hawaye keéngorí Europor mazé ambassador di farer, South Korear mazé embassy kúli farer. Zare zendilla mone hoó endilla hoi hoi koumor bútore gumrai goron, koumor bútore fitna golai don. Rohingya koumor activist ókkol, Rohingya koumor revolution e Bormar NUG re support gore. Three finger program Rohingya koume accept gore, añára fully yiánor uore accept gori añára. Añára yián loi solidarity, even Bormar all public loi miliyóre ham gorói añára. NUG zendilla mumikka zar, Rohingya koumo endilla mumikka tarár loi partnership develop gorí, negotiation gorí, añára yó mumikka zai. Tóile endilla ehónor time ot añí recently añí analysis gorí, añár ze opinion, ar Rohingya koumor activist ókkolor dase, tarár opinion, tarár activism loiyóre buzí fari de, tóile Rohingya koume fully dase NUG government or do CRPH, CDM goróyar loiyóre full involve óiyore solidarity óiyore ham gorédde, yiánor mazé añára fully support. Even recently soledde Bangladecor halot. Onora hoi faro ehón NUG Rohingya koum miliyóre ICC mazé noya gorí arekbar British lawyer diyóre ham gorér, evidence ókkol, document ókkol, tarár sabut ókkol pec gorér. Endilla ICC ttu warrant nelaibálla kucíc gorér, Rohingyar activist U Tun Khin kucíc gorér, mehénnot gorér, Amerikattu draft resolution nelaibálla, ar recently ba Argentinor mazé visit gorér, aijja yó Argentinor dase court-ot, Argentinor court-or dase mamalare mumikka loi zaibálla, Bormar terrorist Min Aung Hlaing ore dóribálla kucíc gorér, mehénnot gorér. Tóile endilla ekkán halotor time-or mazé ehón Rohingya koumottu hone ki hoór de, hone ki no hoór, inore amolot no loi, sóiyi pétore, sóiyi rastare dóriyore, añárattu ki gora foredde, añára revolution-ore hondilla mozbut gora foredde, añára siyasot hondilla mozbut gora foredde, inore añárattu dase mumikka loi zonor zorurot óiye. Ehónor time-ot table talk odde dase dialogue odde iba Rohingyattu beci important óiye. Tóile etolla añára onora bekkúne miliyore ekkán sóiyi rastare dóri, ziyáne Rohingyare right dibo, hók dibo, ziyáne Rohingya koumore Bormar decitta hísafe rakíbo, tóile endilla ekkán position-ore, endilla common goal-ore añára target goríyore zodi zaite óile, añára dase kamiyabi gorí, yiánore añára, añárattu hono sonde sára, dor sára, 100% añára kamiyabi gorí fari. Etolla bóli añárattu safety odde dase protection hodde yiánore rakíyore Bormar decor bútore asé de public odde Rohingya refugee ókkolore añára dase añárar goal-or mazé rakíyore añára dase ham zodi goríyore mumikka zaite óile añára kamiyabi gorí fariyum. Tóile etolla nizor dase foil first dase zin niki public asé, hítarare safety protection, safety first, tarare safety di faron foila, yar baade protection. protection must. Public or safety edde protection di no faridde óile, ze hono dec edde, ze hono koum zodi nizor public or safety edde protection di no faridde óile, íba zatot kamiyabi ói no faribo, íba decot kamiyabi ói no faribo. Yián clear? Se etolla hoódde safety first, protection must. Yián clear hotá.